causerie au bal. Mais je vous ai revu, et d'espérance à vide, j'ai rougi. Près de vous, un fauteuil était vide, et votre œil sans courroux sur moi s'est reposé. Et je me suis assis, et nous avons causé. Que le bal est brillant, et qu'une beauté blonde, nonchalamment bercée au tournant d'une ronde, me plaît. Sa tête penche, elle traîne ses pas. Vous, madame, ce soir, vous ne dansez donc pas? Oui, j'aime qu'en valsant une tête s'incline. J'aime sur un cou blanc la rouge cornaline, des boutons d'oranger dans des cheveux tout noirs, les airs napolitains qu'on danse ici, les soirs. Surtout j'aime ces deux dernières barcaroles. Hier on me les chantait et j'en sais les paroles. Qu'un enfant de 4 ans, n'est-ce pas? Dans un bal est charmant quand, tout fier et d'un pas inégal, il suit une beauté qui par la main le guide et qui le baise après, rayonnant et timide. Au milieu de ce bruit, comme votre enfant dort, madame, ses cheveux sont au soir d'un blond d'or. Et il sourit, en rêvant, lui passe une chimère. Il entr'ouvre un œil bleu, c'est bien l'œil de sa mère. Et 1000 autres propos. Mais qu'avez-vous déjà? J'ai cru revoir l'air froid qui souvent m'affligea. Avons-nous donc fait mal? D'une voix qui soupire, ai-je effrayé ce cœur? Ou d'un trop long sourire? Ai-je parlé trop bas? Ai-je d'un pied mutin agacé sous la robe un soulier de satin? Saisi trop vivement un éventail qui glisse? Serré la main qui fuit au bord de la pelisse? Ai-je dit un seul mot de regret et d'amour, mais qu'au moins nous causions, et longtemps et toujours ?